Pangalan, samahan, Salamat sa anak Espiritu at Santo, Santo. amen. Amen. Amahan namong langit nun, may gabi kanimo. Daghan kayong salamat, amahan, sa mga grasya nga imong ipaambit ka namo. Labi na ron ni Luloy nga nagsaulog sa iyang 63 katuig siyang adlaw nga natawhan. Amahan, uban kanimong Mama Mary, nga daghan pa jud kaayo mga birthday nga moabot ni Luloy. Ihatag kanunay kaniya ang may panglawas, uban siyang asawa, uban siyang papa, mga igsuon, mga pagumangkon. O ingon usab kanamo karon dinhi. Panalangin ni usab ang among matag tagsa-tagsa nga among kapanginabuhian. O ingon usab amahan panalangin ni yang papa nga sinisimo. O panalangin ni usab kini mga pagkaon nga amo karon nga pagakanon nga makahatag kini dugang kusog, dugang panagsuod namo. O panalangin ni usab ang mga tawo nga nangita paron sa ilang panihapon nga makakaplag pud sila o makakaon sila sama namo. O ingon usab amahan, ako yung pangayoon kanimo, nga ipalayo gyud in taon mi sa tanang matang sa mga disgrasya o sakit o gilagbinagyod anang katalagman nga dili unta maabot. O kining tanan amahan, akong giampo gipasalamatan tinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Adlaw kini, dilo na lang kanimo. Sa araw ka kami, Hindi ko kabalong kasa. awit alam kanimo. Ang hinaot sa tumang kalipay mo. O muawit lang kami, o Awit lang kami sa imong happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. I thank you. Thank you. Please, please, please. Please, please. Dali na. Ja.